Tere, armsad Vältatevee jälgijad! Täna toome teieni intervjuu Anneli Tumanskiga, kes räägib projektist Education for Energy in Europe. Mis on selle projekti teema? Selle projekti teema on siis eelkõige tutvustada õpilastele loodusaineid, füüsikat, keemiat, geograafiat ja tuua neid natukene lähemale nende õppimisele ja teha nende ainete õppimist huvitavamaks. Ja loomulikult seda kõike läbi arvutiõpetuse ja võõrkeele, milleks meil on siis inglise keel, ehk see on ka projekti töökeel. Mis on selle projekti eesmärk? Selle projekti eesmärk ma põhimõtteliselt ühe projekti eesmärgi ütlesin juba ära, aga kuna meie lapsed saavad palju suhelda ka teiste lastega, siis nad saavad ka teadmisi teiste koolide õppeprogrammidest, kuidas nad õpivad. Kas seda projekti juhtida? Seda projekti, ma ütleks niimoodi, et kuna mul on ühe projekti juhtimise kogemus juba olemas, siis seda projekti on natukene kergem juhtida.